to aprang si pherang ke bitung utum phan nilutum ke hang apor teng kan na pali dun thang pot suri suri ka churu pajir pon lo pini jasemet nilutum nilutum phan pherang ke amai nangai phalong nilutum nai phalam te than the aprang aprang mi thang phan je pachini tung nilimen thari adminson hanse la penili karbilo chal ya song tiripia mai long made central committee long education secretary arpusi deng bom la pen lapu nilong ngarap dun alang di sarporom timung alang di karbilo chal ya song tiripia mai long sahem chun ba mate office secretary alang di lo asi jasmet nang tuma phan pherang ke mai nang pha alam the hini do isia bangke pena pen ke chengji HS asatlang students atuma phan pen ke ko 15 ni pen ke chengji HSLC asatlang kitok dunji atuma phan iltum karbilo chal ya song hin pen alang itum phan best wishes kipi pajir dun alang itum mesen miat pen satlang kitok along alang itum alang tum ke tek son an kitok dun tek pa meja phan itum karbilo chal ya song hin pen alang itum phan best wishes pajir dun lo lapen isi alam the bangke niltum kedam tang surini reng kora plia sengkan pensila bang solam the niltum press media thengno punoi niltum memorandum atruben punoi stamin niltum bibom lo lapen press media thengno niltum kedam tang March 13 lapen aphi bangke April 13 lasoni stamin niltum pachini pon bom lo mai tum chuniri pon bom lo niltum ka chuniri bangke lalo non ke niltum ka do chini lo National Testing Agency ko isia ala sonobo education Ministry of Education Central Government pen aso amended kipi laso National Testing Agency atum pen semet la higher secondary salang ndet lo pulu tangte college ki dunjia phan ada CUT exam taw nang laso tuning stamel laso akisung penangan iletum karbi ari soi jang atum penangan laso kisung penangan pholo laso akisung bangke jasemer akisung nai bangke da tum exam center ave exam center pulu tangte Guwahati nane Silchar nane Dimapur pen chenglok nane Silong alom lason se laso examination center do joini ile to my students atum exam e tok dam sung piglo laso aputhak jasemer bangke lada kar benglong along exam center binai pu bangke non kalilo ne tumge chuning ban se chuning rilo la pen pinpur lo se me pajirlo lasin non bangke alang ni tum phan nil tum ka remind tu jela so exam center non ang ka chinya teng pulo tangte non heta nili difu government college principal ben chenglok ada atum han chingki je thana pen parta da kar benglong da IS office atum hana chingki thana so examination center bang non tai lutum long avila aposila non da higher secondary exam jutelo pulo tangte latum CUT exam conduct thulipo lasila so conduct hon bang ke lutum sumar tom bang mang thuong lipo lasila so examination center kepa du prap je phan kar benglong autonomous council ACM lo Dr. Tuliram Ronghang an parta education IM Richard Tok Bisar Phansame labangso pherang ke mai hui pen iltum karbilo char ya song hin pen chuning rinam no asin jasemet pini tum phan pherang ke mai ke pha bangela pan la for chuning lo jasemet la nitum bang chuning da sap pader dun chat la exam a form fill up elo pola so por sintum chingi than lo masi so bange tong sekot pen amasi examination center ki bi phan asap ka sak do koklo thipma poltangte lada bange tum lason lo bho computer pen kitok exam la hai hui bange tum da computer institution theo son da we ma government institution da son computer pin ni du o with that aposi chuning bang men bange bitong ni that lo posi education IM pen ta tum han na paching don los tamelang tum alang li nang chak dun lo ke pininga bange laso examination center di full lo is kar benglong pen west kar benglong phan kepa doji phan lang tum bori pon po posi chuning na tum han paching dun